pensión por wordo redobla? Den eleccion, masha poco, papia, riba, finansa, publico. Tur politico, haci promesa, pero não ta splica com paga p. Biaha passar, te promesa haci, que eliminar baby yo. Biaha aqui promesa que redoblar pensión, dor de subir reparatsi tuslah com 600 florin. Nossa laga hace cálculo e a promesa aqui custa 160 milhões florin pa ano. Essa aqui suma irrealístico para pueblo paga. Ojalá nos por a redoblar a pensión de nos grande nos lo hace aqui de dia bill. Paga tino com promesa falso.